Hana keuheung kèe, hana peureulèe keuheung kah, hai binatang haram jadah keu lôn. Peukara lôn ngon Abu Mudi, awak kah hana kateupeue. Kiban Abu Mudi geuba fitnah ateueh ulama Arabi? Hah? Kiban geuba fitnah? Na sadar keuh? Ureueng banci keu azan, ureueng banci keu tadarus, ureueng banci keu ulama-ulama, ulama geutanyoe, ulama asli darah Aceh. Pane bijéh jih nyan, ci parék that ya. Kowar-kowar, kowar-kowar peugah keu Abu Syik ina inilah itulah. Abu Syik meusoe keuturonan, meusoe bijéh Abu Syik nyoe. Lôn nyoe jeuet anggab sigam pukoe lé ureueng droeneuh, tapi teuploh pikeran deungon haba sigam pukoe nyoe. Meunyoe hana lôn peuphon, teungiek-ngiek keu awak kah keuh mandum. Lam nanggroe Aceh nyan, dipeukafé keuh. Dipeureutéh sikaum jahiliah lam muka bumoe Aceh. Beuna neusadar neubacut, bèk ban ka neukira teungku meudakwah nyan ka alim ulama. Kon teungku meudakwah. Nyan ureueng lét donya ban bandum seusunggoh jih nyan. Jalan Nabi ka dipeuliku lé awaknyan. Awaknyan ka dipeupisah-pisah bansa, ka dipeupisah-pisah umat. Nyan lé awaknyan. Pakon han dipeusaboh até? Supaya bèk ceurébé bansa mulia. Peue na utak awaknyan? Utak hana. Dijak beuet panyang-panyang. Ileumèe panyang bak dayah 10 thon. Tapi dipeujuang agama maté mai meusaboh tan. Peue peugah? Hah? Bak soe neujak peugah? Bak aneuk manyak mirah jeuet neujak peugah. Eh, ulama jai that ka geupeumalém. Aci peutunyok bak kèe siat inoe nyang meulawan keuzaliman nyang ka lheueh geupeumalém meuploh ribèe droe. Ci peutunyok siat. Ci peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Mamandum tunduk keu beurhala. Hareuga maté NKRI nyang bak awaknyan. Adoh, apa? Bèk bangai geutanyoe. Ulama sinoe geutanyoe ka lahé nanggroe Aceh. Jai that ka lahé.